Wakalila kufuila bantu, mashi andi akantokesha, luayi tumutumbisha. Tumutumbisha, tumutumbisha Yesu, umashi andi akantokesha munaye, tumutumbisha, tumbisha, tumutumbisha Yesu. Mashi andi akantokesha, luayi tumutumbisha. Bualu bua Yesu musungidi, wakalila Twalila kufuila kufila bantu, bantu, mashi mashi andi andi akantokesha, akantokesha luayi munaye tumutumbisha. bisha. Tumutumbisha. Tumutumbisha Yesu, umashi andi akantokesha, tumutumbisha. Tumutumbisha Yesu, mashi andi akantokesha, luayi tumutumbisha. Eyo bana betu, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso buenu mu dina dia Mukelenge wetu Yesu Kristo, amen. Ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku 25 wa ngondo eu muitanu, kunyima kua ngondo ibidi katuyi bapetangane, mbualu bua tuakadi lutatu lua biamua. Nunku Nzambi wakutukuatshisha bua ne tudi mua kupingana kabidi bua tuetu kumutumbisha. Nunku disengelela dietu kudi nuenu bonso mbua se nuibanye, katuena tunulomba bualu bunene, tudi tuamba nuibanyina bakuabo mu miaba inudi, kadi nangananga nutamba kunanga mudimu eu utudi tuenza wa luse ku Mukalenge. Bua kutua mu tshiala mudi bena Mfulansa babikila ne abonnez-vous. Nunku nukuma pa kangonga apu bua kuleja nudi banange bu mutuakuamba bua ne biamona bena nzubu wa YouTube direction generale badi mua kale ndisanga ne to bantu badi basue mudimu eu. Dina dianyi ndi Muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila kwetu ntamba kuamba nangananga bualu ebu bualu bua ba bakale mbamanye bualu bua APCM, American Presbyterian Congo Mission, utu tubikila lelu mene ne Eglise Presbyterienne au Congo anyi Eglise Presbyterienne au Canada kundi ngikalangana. Tuakafunga bua kutendela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Bulelela nansha bituikala na kuitabuja bua ne tuikala kabidi tuenza muakulu wa Mfalansa mu tshikoso bua malu atudi basue kuamba mu Tshiluba baumvue biabo mu tshikoso bu mudi bantu ne nyota ya bualu abu. Nunku kakuena bualu budi butamba kumvua mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabu nansha. Nunku bamane kuamba nunku, tulombayi Nzambi bua nyuma ikale munkatshi muetu. Tudi tukusakidila Tatu wetu bua udi utupesha tshikondo bua tuetu kusangila muaba eu bua tuetu kukutendelela. Nunku nyuma webe atulombole, akangule mitshima ya bansantu bebe miaba yonso idi bikalangana bua bo bateleje diyi diebe. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Kumpala kua bionso netuimbe musambu wa bantu bonso. Musambu eu muimba kudi tshisumbu tshia bana betu badi babikila ni Vision Ngele Menji. Ditusa mukanda wa misambu 60 musungidi wetu wakatufa luse wakatufila aleluya tudi basue kukutumbisha Yesu wetu musungidi walwa lubilu. Tudi tusanka butuku bua kutsha midima ya kuya diba dia kulua. Aleluya, tudi basue kukutumbisha musungidi walua lubilu. Tudi usanka kwakadi ne lufu ngadikata pakatudi ne moyo. Aleluya, tudi basue kukutumbisha wetu musungidi lubilu. Tudi tusanka malu mabi etu akuya kunyima akujimina. Aleluya, tudi basue kukutumbisha Yesu wetu lubilu. Tudi tusanka wewe Yesu wetu wakabidi netukumone. Aleluya, tudi basue kukutumbisha Yesu wetu musungidi walwa lubilu. Eyo bana betu mu mutudi katuyi basi kushala mutantshi mule to tudi tubadilana mu mukanda wa Yelemiya. Nunku mu chapitre wende wa 23 verse 16 nukebe kuvuishila musoko una kanutuma mu bupika ditalala, nulombele nulombele diakalengele kudi Yehowa, bua bikalau ne ditalala, nuenu nenuikale ne ditalala. Nukebe kuvuija musoko unakanupa ditalala. Eyi ndi dia Yehowa. Amen. Bana ba Nzambi, bulelela ndiodi dimue edi dindi musue kuakula mpindieu mu muakulu wetu wa Tshiluba, bualu mmuakulu wa bankambua. Katuena tuakula ne bikukuma, tudi tuakula ne meji onso bilondeshele Mukelenge mudi utulombola. Mumana kuakula mu Mfalansa, muyisha mu Mfalansa. Nunku di dietu ditudi nadi dia lelu dituku edi didi diamba ne, Tshisekedi muntu musungula kudi Nzambi bua Kongo. Tshisekedi muntu musungula kudi Nzambi bua Kongo wa mungalata. Bana betu mu Kilisto, batatu ne bamamu, nakatamba kuamba ne misangu ya bungi mayisha ndi nyisha ndi nyisha anu bua malu adi afuma kwetu ku Kongo. Momu ne malu adi apita ngadibu babikila malu onso, ni nkudia, ni nkunua, kuendakana kua bantu, ni malu kayi, ke tshidibu babikila bua ne mu muakulu wa tshingeleke ne police. Mu kukudimuna kua muaku ne tshidi eh, politique udi bakuabu bamuenza mu bubi, mu kunyanga ne mu kabutu. Bualu kakuena muntu udi usomba mu musoko kayi mumanye malu adi apita mu musoko wabu. Nangananga tuetu bakukola ku misoko tudi bamanye bua muntu muenyi padi ufika mu musoko, bualu badi ntshia kumanya mu musoko emu mudi muntu muenyi. Muntu yonso udi udifila bua kumanya malu adi apita mu musoko wabu, badi bafue mbanganyi, badi basama mbanganyi. Badi ne nzala mbanganyi? Nunku ke bualu kayi tuetu tuakatamba kudifila tshidibu babikila mu Mfualansa ne theologie politique, kutamba kudifila mu malu a musoko wetu. Nakumvua nansha kuetu bamba lusumuinu alu kabidi nakulumvua mukana mua muanetu udi babikila nansha tshikondo ka uyisha udi babikila voici l'homme wakamba ne buloba budi busama muana usama utua kuilenganyi nunku nkuamba bua ne kudifila mu malu a musoko wenu bualu bituakuila muana se kadi patunyenga bu buloba muana ne mujika kueshi Nunku ke bualu kayi tuakutamba kudifila bua kuakula malu adi atangila ditunga dietu. Bu mutuakuamba bua ne, pa kumona malu adi apita mu ditunga dietu dia Congo, nakumvua mu mutshima wanyi dijinga dia kulombola anyi kuyisha diyi dia lelu pa malu adi atangila ditunga dietu menemene. Bu mudi mukanda wa Nzambi utubikila bonso bua tutangile mu mukanda udi bamba bua ne, nutangile malu a musoko wenu unakunutekamu. Mukanda wa Yelemiya chapitre miabidi ne tshitema verse muanda mutekete. Ke bualu kayi pa kutangila malu adi apita mu musoko wetu matuku aa, panakusungula diyi dia Nzambi ditudi ne bua kukuata bonso miaba inudi nuikalanga ne diamba ne Felix muntu musungula kudi Nzambi bua Congo. Mu Mfalansa tulu kuamba ne Felix Tshisekedi l'homme choisi par Dieu pour le Congo. Katuena mua kuikala ne bundu bua kuamba bualu ebu, bualu bua diyi didi difuma kudi Mukalenge. Bualu bua Nzambi padi usungula muntu wandi bua ye kulombola bantu bandi, Mbua yeye akumbaje mission idi imupesha, akumbaje dijinga diandi, disua diandi dia Nzambi. Nzambi udi usungula muntu bua ne enza mudimu kampanda akumbaje. Nzambi mumana kubilongolola, udi usungula muntu bua akumbaje. Mudi bena Mfalansa bua ne c'est pour accomplir un dessein. Lorsque Dieu choisit un homme pour conduire son peuple, c'est pour accomplir un dessein. Mbua ne akumbaje dijinga diandi. Ke bualu kayi lelu eu netutamba kudifila mu milombo ne bua kumanya tshidi tshiumvuija tshidi malu a umvuija bua ditunga dietu dia Congo. Tshisekedi mulombodi mu tshikondo tshidi tshididi tshikale ne malu makole ne malu a bungi. Pa kutangila mukanda wa Nzambi, bana ba Nzambi, tutumona Samuele udi usungula Davidi munkatshi mua bana babo. Kabiyi biakadi bantu batekemena bua ne neasungule muntu wa mushindu kamba udi ne dimanya dia bungi, muntu udi mulonga bia bungi. Badi babikila bandokta nansha kabiyi banji kupanda bantu, bakuabu babikila bamprofesere. Kadi ditunga diakadi mu bianza dia bobo bantu abu badi bamanye bapiluke, kadi ditunga diakadi dimana kupanyibua. Nunku bua mushindu eu, bu muakasungula Samuele Nzambi mutuma kusungula Davidi, muomu mudi Nzambi musungula kabidi Felix Tshisekedi bua yeye atamba kudifila mu malu a tshididi adi makole menemene kunyima kua bikondo bia bungi bia mvita bua kumona mushindu wa kuangata bukalenge ebu bua kumona mua kupingaja ditunga mu njila bua bana ba Congo bikale ne disanka. Nunku Nzambi udi ubikila utubikila bua mushindu utudi mua kulombola ditunga dietu. Nunku bu muakabikilayi Davidi, Davidi muikale muela manyi pa mutu bua kulombola bana ba Isalele mu bulelela, nunku Tshisekedi kabidi udi mubikidibue, musungudibue kudi Nzambi mbua yeye amone mua kulombola ditunga dia Kongo mu tshikondo etshi tshia malu makole tshidi baluishi bikala batuluisha bua amone mua kupingaja ditunga mu njila bua ne diodi dimueneka ne dipembu ku mesu kua matunga makuabo a bikua bisamba. Nunku mvita yende minene mbua kuluangana bualu bua nkosa mishiku, mbua ne kumona mua kukolesha mikenji pa bualu bua kakuyi kansungansunga, etat de droit, kuluangana bua malu akosa ya mishiku, corruption ne malu adi babikila mu français justice sociale bua nsombelu mulenga mbua kabidi bantu kumona mua kusomba mu dikisha mu ditalala mudi bamba ne walala ne nzala kuladi ne muanda restauration de la sécurité ki bualu kayi nzambi wa kutamba kusua kusungula muntu wandi bua ne yeye amuenzele mudimu tudi tumona matuku a bantu badi batamba kukula bikole bu mutudi tuamba ne Tshisekedi muntu musungula kudi Nzambi bua ditunga dia Congo bua mu tshikondo etshi. Tutumona malu adi bakula bua partenariat pankatshi pa Amerika ne pankatshi pa Congo. Eu udi signal mutudi tuamba bua ne kudimuisha dimanyisha dia buprofete mudi bena France bamba ne un signal prophétique bikala bantu kabena ne matshi akutangila anyi mesu akumona bualu ebu. Nunku pa malu a wonso tudi ku bua kuya munyima mua mukalenga Felix mbua ne amuana ikale ne bukole mushindu wa kulombola ditunga. Nunku mu malu a partenariat. mu kumvuangana mushindu wa kuenza mudimu popamue. Nunku pankatshi pa Congo ne pankatshi pa Amerika bua mushindu wa kukolesha mushindu udi ditunga dia Congo mua kuikala ne budikadidi bulelela kakuyi bantu badi mua kulua bangate mikalu ya ditunga diende babuele banyanga bintu bidimu. Nunku bualu kayi bualu ebu bua kumueneka pankatshi pa Amerika ne pankatshi pa Congo mu tshikondo tshidi Felix Antoine muikala mulombodi wa ditunga. Nunku mu diumvuangana edi, Amerika udi udifila bua kutua Congo mpanda ku makasa mu malu mashilashilangane a kulongolola njila, mu malu a nzembua, mu malu a ditalala tutubikila securite, a kulongolola njila, kuasa kua nzubu, kuasa kua matanda, infrastructure mudi babikila mu mukulu wa batoka. Nunku mbua ne Congo ne bana ba muena Congo bikala mu ditalala basanke. Nunku ne bobu biabo nebamone mua kuangata mabanji atudi nawu, kadi baenzela anu mu ditunga dietu dia Congo bu mudi abibikila cobalt bua mushindu tshikondo etshi mudi benza ma batterie a kuendesha nawu mashine anyi bintu bishilashilangane. Ke bualu kayi diumvuangana dia pankatshi pa Amerika ne Congo ku bualu ebu. Nunku bualu ebu budi bukoka ntema ya matunga onso a pa buloba matangile ku Congo. Nunku bualu ebu buenzeka mu tshikondo tshia Tshisekedi, bualu tudi tuamba ne mu tshikondo tshia kuamba kua Nzambi mu buprofete buandi. Disu dia Yehowa ditangila Congo, bualu bua yeye wakangata ditunga wakadipesha Nzambi, bua ne yeye asombe mu nkuasa munene, nunku yeye ikale muena mudimu wandi, amuenzele bilondeshile tshidi disua diandi. Ke bualu kayi tuakulua ne diyi edi bua kunuvuluija bana betu, katupinganyi kunyima, katutambi kumutekesha mu mikolo, bualu bua beluishi badi bamuluisha mbua ne apungile, bua ne bitshikila tuboye, katulu kuidila kunyima bua ne bu tuetu tuakadi anyi tshiambi. Kadi tshikondo ntshiotshi etshi tshitudi mua kutua eh, mukalenge wetu mpanda ku makasa mu mudimu udi wenza ne mu diumvuana dia ne matunga makuabu. Nunku mu mudimu udi bamupesha mudimu eu, mudimu wa tshijila bu muakadi Nzambi mupingana kudi Shaula, tuakumona kabidi mudi Tshisekedi mupingana aba bakadi ku pankatshi pa bidimu dikumi muanda mukulu banyanga ditunga. Nunku bakadi biba bintu bidi bantu kabayi bamanye. Tangilayi butu mua kufila tshilejelu munkatshi mua bidimu bisambombo. Bulelela, tutu tumona bantu badi biba, kadi patuatangila kuiba kua kunyima kua bidimu dikumi muanda mukulu, bantu bakuiba biuma bia ditunga bishukula nkama ibidi ne makumi muanda mutekete bivua bantu kabayi bamanye. Nunku lelu tuakulua kubimanya. Bishukula nkama ibidi ne makumi muanda mutekete nkuamba ne miliyare mbombo nkuamba ne million binunu se mille nunku tutuamba ne bishikula nkama ibidi ne makumi muanda mutekete 270 milliards idi bukalenge buakapita ne balombodi bakadibu bakadi biba kadi lelu tutumona anu bobo badi kumpala bua no Tshisekedi kena ulombola nunku katuenaku bua kuamba ne tudiku bua kujila Tshisekedi maja bua bamba ne bu bantu badi bikala ba bamusengelela to, kadi tudi tuamba tumona nansha nyuma wa Nzambi udi utuleja mbua ne bua mu tshikondo etshi udi yeye udibu basungula kudi Nzambi bua alombole ditunga dia Kongo mu tshikondo etshi, adipingaja mu njila bua muana wa Kongo ikale ne ditalala. Nunku bua bualu ebu kudi bambi ba Nzambi ne ba mumpere ne bena Kongo bonso, tudi bamone bimpe tuakufila bimfuanyikishi bia Davidi bua kuleja bua ne tangila mushindu wakasungidibua yi. Bua ne yalombola ditunga dia Isalele momumue kabidi ne Kongo Tshisekedi mu tshikondo etshi wakadi mubikidibue kudi Nzambi bua ne yeye amone mua kulombola ditunga mu tshikondo tshikole ne bamuluishe kudi bana babo bana babo nebikale nandi lukuna malu atudi tumona misangu ya bungi bonso badi babikidibue kudi Nzambi kanuakumona tshilejelu nansha patuamba bua tshilejelu bu mudi tshia Yosefu bana babo bakadiamu kabidi nandi lukuna Kudi bilejelu bia bungi anu bana babu mukanda wa Nzambi wamba ne badi nebe lukuna badi anu ba mu nzubu muebe ne ba bungi badi wenza nabu mudimu bakuabu badi muikale udia nabu bantu badi amu nandi lukuna kadi bualu bua ye udi munda mua tshianza tshia Nzambi kakuena udi manya mua kumuenzela bualu nunku tupingana kabidi ku diyi edi bua kuamba ne ba bungi ne bele meji bua ne tudi tumujila maja, kadi butudi nabu mbua kuamba bualu bulelela bilondeshile dibikila didi Nzambi mumubikile nadi. Nunku bua bualu ebu butudi nabu mbua kulombela ditunga dia Congo Nzambi, kulombela mukalenge wa ditunga Nzambi ne kulomba bua diumvuangana didi pankatshi ne Amerike dipita mu ditalala basa biala pa mabeji bua bana ba muena Congo bamone mua kupeta midimu, bua matanda ashibue mu Congo, ditalala dipingana luseke lua Est kudi bana ba nshi bakaji ba mu lufuila ne bantu banunu badi batumike mu diba edi. Congo munyanguka ne nzala. Bulelela muoyo wa kulongolola ditunga mukelenge udi nawu, kadi biuma bionso biye bitangila ku mvita bikuabu bivi bena mutshima bikale benza mutshima bikale biba. Nunku netusengelele bua se balombodi ba ditunga balombole ditunga mu bulelela mu ditshina dia Nzambi. Etshi tshidi disua dia Nzambi kudi bantu bandi. Tuasikidilayi diyi dietu didi anu bua ne numanye, tudi amu bua kunuvuluija bua ne muntu kanulenduishi, muntu kanushimi. Nuenu badi balomba Nzambi nudi bamanye bimpe panuatangila bua ne kutuaji ku tshikondo tshia kazavubu to ne lelu eu mu tshikondo tshia Mukelenge Felix, Nzambi udi utuleja bua ne muntu musungula kudi Nzambi wa ditunga dia Congo. Yehowa nubeneshe diye dikuata muaba munda wa mitshima yenu, nuambila bakuabu mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu, amen. Tulomba Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tutukusakidila bualu bua bikondo bionso udi utuyisha, udi utuvuluija amue malu atudi mua katupa muoyo. Nunku tuetu tudi bu lupanza lua kuteka kumpala kua bantu bua tuetu bavuluije, tuamba ne, Bana ba Nzambi, kanupu muoyo, bualu bua Nzambi udi utuma muntu yonso udi utuma bua amone mua kulongolola ditunga. Mu tshikondo etshi tshidi tshididi tshia Congo tshikala tshikole, bena tshimbambila bikalamu bikala batatshisha bana ba muena Kongo batatshisha mukalenge bua kamonyi mua kuenza mudimu. Nunku Nzambi wetu, tulualu kuudi mbua wewe utamba kukolesha mutshima wa mukalenge wa ditunga Felix. Nunku ne bonso badi wenza nabu mudimu ubapeshe bukole, ubapeshe lungenyi ne meji, bamunyampala nansha bakuidi betu batu tubikila badepite, ubapa lungenyi ne meji bua ne bangata mapangadika adi malelela. Tulombele masalayi etu ku esete, tulombela bakaji ba mu lufuila, bana ba nshi ne bantu banunu ne abadi mu hopitala. Nzambi wetu wewe ubalame. Nunku tuasakidile Tatu bua bualu ebu, itabuja ku dibenesha dietu. Tata kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Yesu Kristo kuikala butumbi ne buneme lelu too ne tshiendelele mu bikondo bionso mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu, amen. Yehowa anulame, anusankishe.